السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال ال management du semestre 1 الخاصة بالباكالوريوس، ال bachelor économie gestion بجميع les filières ديالو et aussi licence fondamentale S1 و aussi les étudiants اللي كيقراو management ولا l'organisation des entreprises ولا l'entreprise et son environnement، soit في les établissements de public بحال l'ENCG، l'EST، l'ISTA، l'ISTIA et cetera، ولا les établissements privés. Donc la séance ديال اليوم اللي هي la partie 10 اللي غنكملو فيها ال chapitre ديال l'environnement de l'entreprise، c'est l'épisode الثاني ديال l'environnement de l'entreprise. Déjà l'épisode الاول، الفيديو الماضي، شفنا définition ديال l'environnement de l'entreprise وشفنا les caractéristiques ديالها. اليوم ان شاء الله نهضروا على les composantes de l'environnement de l'entreprise. قلنا بأن l'environnement de l'entreprise est constitué des éléments extérieurs à l'entreprise qui ont une influence sur elle، اللي كيأثروا عليها، يعني دوك les éléments اللي كاينين على برا الشركه وكيأثروا فيها، هذا هو l'environnement ديالها. Donc ici on distingue، كنهضروا على l'environnement، كنهضر على environnement de l'entreprise، les composantes ديالها. كاين جوج الانواع ديال les environnements، كاينه un macro environnement وكاينه un micro environnement. كاينه un macro environnement، كاينه un micro environnement. Donc un macro environnement هي هادي، c'est un environnement، donc il y a environnement général، environnement général de l'entreprise، d'accord. بالنسبة لهادي un environnement spécifique، يعني خاصة، spécifique de l'entreprise، كتكون من les clients، les fournisseurs، les concurrents et cetera. هادي كتكون من l'environnement général، هادي كتكون من les aspects sociologiques، économiques، juridiques، techniques et cetera، d'accord. المهم ال séance ديال اليوم نهضروا على le macro environnement. Donc اول حاجه نبداو بها اللي هو نبداو macro environnement. Macro environnement. Donc قلنا ان ال macro environnement هي l'environnement général de l'entreprise، يعني المحيط ولا البيئة الكلية ديال الشركة. Donc le macro-environnement est résumé par le mot PESTEL. Le macro-environnement ديال l'entreprise كنلخصوها بواحد الكلمة سميتها PESTEL، qui désigne l'ensemble des composantes du macro environnement de l'entreprise. يعني ان ال macro ملي كيسولكم شنو هو le macro environnement، قول لهم راه كتلخص ب le terme PESTEL. Donc هاد PESTEL شنو كتعني؟ PESTEL c'est une abréviation. Donc P. اللي هي politique، يعني l'environnement politique، E environnement économique، T environnement technologique، E environnement écologique et enfin L environnement légal. Donc هذه هي PESTEL، هذه هي ديك P، هذه هي ديك E، هذيك هي ديك T اخرى et L، PESTEL. هادو هما les composantes ديال ال macro-environnement. فيها l'environnement politique، l'environnement économique، l'environnement technologique، l'environnement écologique و l'environnement égal، environnement légal. هاد les composantes كلهم عندهم influence sur l'activité et l'équilibre de l'entreprise، d'accord. يعني ملي كيجي مثلا هادوك les décideurs politiques ديال البلاد ولا les réglementations politiques راه كتاثر على l'entreprise، la situation économique كتاثر على l'entreprise، la situation technologique كتاثر على l'entreprise، la situation écologique ديال البيئه تتاثر على l'entreprise، حتى la situation légale كيأثروا على l'entreprise. يعني هادو كلهم هادو عندهم influence sur l'activité et l'équilibre de l'entreprise. Donc نبداو واحد بواحد نشرحو. نبداو بالاول اللي هو l'environnement politique، l'environnement macro-environnement bien sûr، environnement politique. L'environnement politique. Donc, moi, ce sont des conditions extérieures à l'entreprise et relatives à la politique. شنو فيهم؟ كنلقاو فيها donc هادو sont l'environnement politique هادي composé de conditions extérieures, conditions extérieures à l'entreprise et relatives à أول حاجة relative à أول حاجة la réglementation، la réglementation gouvernementale، يعني هذاك الأنظمة الحكومية ولا التنظيمات الحكومية، يعني التنظيم ديال الحكومة ديال البلاد راه كيأثر في الشركة. يعني كما كتجي حكومة جديدة كدير قرارات سياسية جديدة، هادشي راه كيأثر في l'entreprise، هذا راه كيمثل l'environnement، يعني الحياة السياسية راه كتأثر في الحياة ديال l'entreprise باش تكونوا عارفين. يعني les conditions extérieures ملي كيكون واحد des réglementations gouvernementales، راه les réglementations gouvernementales راه كيأثروا على l'entreprise. Aussi climat politique، المناخ السياسي، يعني مثلا واحد البلاد اللي كيكون فيها ال climat politique stable، هادشي حاجه اللي كتشجع l'entreprise انها تزيد في l'évolution ديالها. Par contre الا كان climat politique شي شويه كاين des conflits politiques، كاين les guerres، كاينين صراعات سياسيه بزاف في البلاد، هادشي راه ممكن انه ياثر على l'entreprise. Et aussi la force des groupes de pression، حتى هادوك les groupes de pression، حنا كنهضروا على les décideurs politiques. مثلا كتسمعوا نتوما بزاف كتسمعوا كلمه اللوبيات، اللوبيات راه ممكن انهم ياثروا في l'évolution ديال l'entreprise، ممكن ياثروا في l'activité ديال l'entreprise. يعني بعباره اخرى c'est quoi l'environnement politique؟ L'environnement politique هما هادوك les conditions extérieures à l'entreprise relatives à la vie politique du pays de l'entreprise اللي داخل فيهم la réglementation gouvernementale, climat politique et la force du groupe de. Donc هاد les éléments دابا اللي هضرنا عليهم ولا هاد les conditions اللي هضرنا عليهم راه كيأثروا في l'équilibre et l'évolution de l'entreprise. نشوفوا الثاني اللي هو l'environnement économique. هادي راه مهمة بزاف هنا économique. Donc هي est composée، هادي composée de conditions extérieures et relatives à، عندها علاقة باش يعني la vie économique ولا الوضعية الاقتصادية ولا الحياة الاقتصادية في البلاد راه كتأثر على الشركة، كتأثر على المقاولة. يعني أي décision économique، شي حاجة تغيرت في الاقتصاد راه كيأثر على سميتو. شنو هما هاد les conditions extérieures اللي كيأثروا على الشركة؟ أول حاجة le taux de chômage. Le taux de chômage في البلاد راه كيأثر على الشركة، surtout الا كان واحد البلاد اللي فيها le taux de chômage مرتفع، donc راه كيمثل هذا contrainte بالنسبة l'entreprise. D'accord. Aussi par exemple le volume d'investissement. Volume d'investissement. الحجم ديال الاستثمارات. Le volume d'investissement. يعني الحجم ديال الاستثمارات في البلاد مرتفع، يعني هذا كيمثل opportunité بالنسبة l'entreprise، لان l'entreprise تقدر تستافد من هذه الاستثمارات باش انها تزيد تطور l'activité ديالو. العكس الا كان ال volume d'investissement قليل، استثمارات قلال، هذا تيمثل contrainte ديال بالنسبة l'entreprise، يعني l'entreprise تتقلب باش ت financer l'activité ديالها. Par exemple le volume de production. Volume de production. Le volume de production de biens. هذا شي حاجة اللي كتاثر على l'entreprise وكتمثل l'environnement économique ديالها. مثلا les ressources naturelles. يعني المواد الاولية، المواد les produits de base اللي كتحتاجهم l'entreprise في l'activité ديالها، في ال production ديالها. يعني هادشي عنده علاقة ب l'environnement économique، كيأثر على l'entreprise، يقدر يكون opportunité، يقدر يكون menace. Aussi la répartition de richesses ولا des ressources، la répartition de ressources. يعني هنا كنهضروا على l'emploi، كنهضروا على ال pouvoir d'achat، surtout le pouvoir d'achat، القدرة الشرائية ديال les consommateurs. يعني مثلا واحد البلاد اللي فيها القدرة الشرائية طايحة بزاف، donc هادشي راه كيمثل menace، يعني contrainte بالنسبة l'entreprise، تهديد. اما الا كان واحد البلاد اللي القدرة الشرائية مرتفعة، هذا راه كيمثل opportunité، تحفيز l'entreprise انها تزيد تنتج اكثر، لان كل ما نتجت اكثر كل ما تحقق ربح كبير. Aussi مثلا style de vie، ولا مثلا style de vie، يعني les comportements de consommateurs. كنهضر على les comportements des consommateurs، les comportements ديالهم ولا la consommation ديالهم كيفاش داير. Des consommateurs، style de vie ديالهم. Aussi le taux de change. Le taux de change سعر الفائدة، surtout الا كانت l'entreprise كتعامل بال devise. الا مثلا ال devise كانت طالعه يعني خاصها تخلص اكثر، كانت ناقصه تخلص اقل. Taux de change. Le taux d'intérêt. Le taux d'intérêt الا كانت تتسلف مثلا من les banques ولا من سميتو le taux d'intérêt et cetera. هادشي كلشي كيمثل l'environnement économique de l'entreprise، واللي يقدر يكون عنده menace تهديد، ويقدر يكون عنده. Opportunité بالنسبة l'entreprise. Donc on s'arrête ici pour aujourd'hui, pour هاد الفيديو، باش ما نطولوش عليكم. Donc دابا يلا شرحت لكم environnement politique، environnement économique، بقاو لنا هاد الثلاثه. ان شاء الله ال partie الجايه، la séance الجايه، غنديرهم لكم. Donc j'espère انكم استفدتوا. Au revoir.